Dewan Banjarmasin menyoroti mobil milik Barisan Pemadam Kebakaran nang mengalami kecelakaan menabrak warga wan pagar rumah tengah hari Rabu, 5 Januari 2022. Anggota Komisi 1 bersama akan mengadakan pertemuan wan rapat lintas komisi dengan Damkar Banjarmasin agar kejadian kecelakaan mobil BPK hingga mengenai warga kada terulang lagi. Dewan Banjarmasin menyoroti salah sebuah mobil milik Barisan Pemadam Kebakaran yang mengalami kecelakaan menabrak warga wan pagar rumah di Jalan Stoy S, Banjarmasin Barat, wayah hendak memberikan bantuan kemanusiaan musibah kebakaran di kawasan Jalan Barito Hulu, Banjarmasin Barat, tengah hari Rabu, 5 Januari 2022. Ketua Komisi 1 DPD Banjarmasin, Saut Nathan Samosir, wayah ditakuni Prima TV kamarian Jumat 7 Januari 2022 madahkan, anggota Komisi 1 secara bersama dengan anggota dewan lainnya akan mengadakan pertemuan wan rapat lintas komisi dengan Damkar Banjarmasin. Tujuan untuk mencari solusi agar kejadian kecelakaan mobil BPK hingga mengenai warga kada terulang lagi. Politisi PDI Perjuangan ini pun menyatakan, bila selawas ini wayah terjadi kebakaran, maka seluruh BPK dari berbagai wilayah berdatangan untuk melakukan tugas kemanusiaan memadamkan api, menyebabkan membludaknya petugas pemadam kebakaran di lokasi kejadian. Menurut Saut Nathan Samosir, masukan yang didapat dari berbagai lurah di Banjarmasin Barat menginginkan agar diterapkannya zonasi bagi petugas pemadam kebakaran. Ada kebakaran kaitannya yang tadi ya, ada kebakaran di Jalan Barito Hilir, Pelambuan. Biasanya kan sudah kebiasaan di Kota Banjarmasin ini apabila terjadi kebakaran dari seluruh penjuru bergerombol mengebut untuk berlomba-lomba untuk, apa namanya, memadamkan kebakaran tersebut. Tapi dengan kejadian kemarin, ada beberapa warga yang tertabrak oleh mobil pemadam. Kita dari Komisi 1 bersama pimpinan DPRD Kota Banjarmasin rencananya tanggal 19 nanti akan mengadakan rapat lintas komisi bersama pimpinan, akan mengundang beberapa dinas yang terkait untuk membahas hal tersebut. Tujuannya akan mencari solusi kira-kira apa langkah-langkah dari pemerintah untuk supaya bila ada kejadian nantinya, kejadian kebakaran tidak terjadi lagi membludak, apa namanya, tim BPK ini untuk turun ke lokasi. Nah, ini akan kita rundingkan. Jadi kita belum punya konsep sekarang ini. Nantinya pada saat tanggal 19 lah, apa nanti yang berkembang di sana, kira-kira bagaimana, apa namanya, kesimpulannya untuk supaya tidak terjadi hal yang demikian.